Jisu ke morom kura believers khan, Jisu laga morom te ami khan kile advantage loi ase? Ami khan Isor la kotha para pa tu hoile, ekjon ekjon ke morom kuribi, ekjon ekjon ke modot kuribi, ekjon ekjon ke maaf kuribi, revenge nolobi koi kena ase to. Hoile bi aji ami khan sale, morom nokura hoi jaise. Songsar ke bishi morom kure, pap ke bishi morom kura hoi jaise. Bia jinis kha khan bishi morom kura hoi jaise. Tobacco khan, etu khan he bishi etu ke morom kura hoi jaise. Nijor maiki, nijor mota, nijor bacha ke morom kura komti hoi jaise. Time tu etu world phale bishi spend kure, pap te bishi khushi pai. Church te ahibole mon nai, fasting lobole mon nai, pratna kuribole mon nai, Bible puribole mon nai, enika hoi kena ase. Aji apni kuntu rasta te ase? Jisu apni ke rukhi ase. Jisu apni ke mati ase. Jisu apni ke bishi morom kure de, my dear believers. Ek bar bhabna kuri kena Jisu logote ghurai kena ahibi. Salvation tu apni laga ase. God bless you.